Ydych chi'n chwilfrydig am eich amser ar y llwyfan? Dyma beth gallwch chi ddisgwyl. Wrth i chi ddod i mewn i'r lleoliad, rhoddir sedd i chi gyda'ch cydfyfyrwyr. Pan ddaw eich tro chi, bydd marshal yn rhoi signal i'ch rhes sefyll, a bydd yn eich tywys i ochr y llwyfan. Rhaid i chi adael eich ffôn symudol a'ch eiddo personol oherwydd na fyddwch chi'n cael mynd â rhain i'r llwyfan. Pan fyddwch chi'n sefyll wrth ochr y llwyfan, byddwn ni'n gwneud yn siŵr eich bod yn edrych ar eich gorau, drwy sicrhau eich bod eich cap a'ch gŵn yn drosiadus. Byddwn ni hefyd yn gwirio eich enw i wneud yn siŵr eich bod yn croesi'r llwyfan ar yr adeg cywir. Pan mae eich amser yn cyrraedd, byddwch yn rhoi eich cerdyn cofrestru i'r cyflwynydd a fydd yn galw eich enw. Pan gaiff eich enw ei alw, byddwch yn cerdded ar draws y llwyfan tuag at lywydd y seremoni. Bydd X ar y llawr i ddangos ble i sefyll. Y cyfan mae angen i chi wneud yw cyffwrdd â chornel eich cap heb ei dynnu, gan edrych tuag at y llywydd. Bydd marshal yn dweud wrthych chi pa law i ddefnyddio, fel na fyddwch chi'n cuddio eich wyneb ar gyfer y ffotograff ar y llwyfan. Cofiwch am eich gwesteion a'ch ffrindiau ac mae croeso i chi wenu a codi llaw arnynt. Cerddwch ymlaen ar draws y llwyfan, i lawr y grisiau ac yn ôl eich sedd. Fel bob amser, bydd tywysydd wrth law i'ch cyfarwyddo. Yna gallwch chi eistedd yn ôl, ymlacio a pharhau i fwynhau gweddill y seremoni. Cofiwch mai achlysur dathlu yw hwn, a gofynnwn yn garedig chi barchu'r gynulleidfa a'r achlysur drwy beidio mynegu barn personol neu wleidyddol. Mae graddio yn dathlu cyflawniadau pawb, felly wnewch chi giro dwylo a bloeddio i gefnogi'r holl raddedigion. Efallai na fydd teuluoedd a ffrindiau rhai ohonynt yn gallu bod yn bresennol. Ar ddiwedd y seremoni, bydd yr uwch swyddogion a'r staff academaidd yn gadael y llwyfan. Pan fydd yr orymdaith wedi gadael, fe'ch gwahoddir chi a'ch gwesteion i adael y neuadd. Cofiwch fynd a'ch eiddo gyda chi. Edrychwn ymlaen at eich gweld chi ar eich diwrnod. Darllenwch ein tudalennau gwe ynghylch graddio am ragor o wybodaeth.